Ndikulandileni abale okondedwa ku lingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 15 Juni 2022. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe ujonena kuti kutangwanika ndi machitidwe azauzimu kuti anthu aziziona, koma chonsecho sumvera Mulungu ndi kutaya nthawi chabe. Kumvera kumaposa nsembe zopsereza. Changamukani okondedwa, mu usiku wa lero ndi phunziro namba 6 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Marko chapter number 1 kuyambira ndime 35 pana ndime ya 39. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, mamawa kukanali mdima, Yesu anadzuka nachoka pa nyumbapo kupita kumalo kwa ekha kumene anakapemphera. Simoni ndi anzake anapita kukamufunafuna iye, ndipo atamupeza anamuwuza kuti aliyense akukufunani. Yesu anayankha kuti, tiyeni tipite kwina ku midzi ya pafupi kuti ndikalalikirenso kumeneko. Ichi ndi chifukwa chimene ndinabwerera. Potero anayendayenda mu Galileya kulalikira m'masunagoge awo ndi kutulutsa ziwanda. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwanso ndi kulingalira konena kuti kumvera Mulungu sikuchitika ndi mawu chabe koma mu zochita zako. Ameni. Monga chichewa chimati, mlandu wa mu mdima savomera ndi mutu koma mawu, kuti iye amene akuyankhula naye akumve. Chifukwa ukavomera ndi mutu saona. Ndi chimodzimodzi pa nkhani yomvera Mulungu. Sungamangonena mpakamwa kumangobwebwetuka ine pa zambuyezi koma tuzimatere ndene nditere, koma osaonetsera chakuti iwe dakhazikitsa mtima wako kumvera Mulungu. Ayi. Ndimangomva chisoni ndi anthu ambiri okondedwa amene amadziwa kuti Mulungu ayembekezera ichi moyo wawo, ndipo amadziwa ndithu kuti iwo anafunika atamachita izi, koma ukayang'ana mu zochita kuti akutani mupeza kuti sakuchita. Nawu munthu amene amadziwa zofunika kuchita zimene Mulungu anena, ndiponso munthu amakhala ndi chiyembekezo chakhoza kuchita izinthuzo koma sazichita, ndekuti munthuyo sazimvera zonenedwazo. Nangati tsono okondedwa amene ndi pakamwa pawo amatha kuyankhula za chimene anafunika achite za mawu a Mulungu, ndi mtima wawo amatha kudziwa chimene mawu a Mulungu ayembekeza kwa iwo, koma chonsecho sachita n'kamodzi komwe. Ndangati inu mukundimvanu muli mbali iti? Okondedwa, pa nkhani ya kugonjera Mulungu, pa nkhani ya kuchitadi chimene Mulungu afuna, sizimangochitika ndi kudziwa chabe kapena kumangoziyankhula chabe. Ayi, koma kuzichitadi zinthuzo, kuzikwaniritsadi ndi chimene chimafunikira chitika. Okondedwa, munthu sungati umamvera Mulungu koma chonsecho suchita zinthu zimene Mulunguyo wanena. Ngati umatero ndiye kuti ndiwe wabodza. Munthu sungamanene kuti ayi ine ndimamvera Mulungu, ineyo ndithu ndimamvera Mulungu. Mumatani? Ayi, palibe chimene machitapo. Nanga mupereka bwanji mawu akunena kuti mmamvera Mulungu pamene muzochita zanu simukuchita chimene Mulungu ayembekeza? Mukunama. Ndiye tifunsane mu usiku wa lero, nangati amene akunama, amene zokamba zawo, zodziwa zawo zikusiyana ndi zochita zawo? Inu mukundimva madzulo a lero, kuchita kwanu kwa zinthu ndikotani? Okondedwa, munthu amene amamvera Mulungu amakhala ndi dongosolo la zochita zomwe zimaonetsa kuti munthuyo akumvera Mulungu mu zochita zake. Munthu ngati adatsimikiza mtima kudzachita ichi, anafunika akhala ndi dongosolo la kukwaniritsadi chimene anafunika achitecho. Chifukwa kumvera Mulungu kumalumikizana kwambiri ndi cholinga chimene munthu uli nacho. Ngati pa machitidwe ako a zinthu cholinga chako iweyo ndi kumvera Mulungu,
ndiye kuti unafunika udzike dongosolo lakuti ine kuti ndikafike pochitadi chimene Mulungu anena ndafuna ndichite izi nsachite nawo izo kuti ndikwanitsedi chimene chili cha pamtima pa Mulungu. Now alipo anthu ambiri okondedwa amene amamva za Mulungu koma alibe dongosolo lowatsogolera lowaunikira kuti akachitedi chimenecho. Alibe ma measurements azochita zawo, alibe ma guidelines amoyo wawo kuti akafikedi, alibe ma controlling measures kuti zizapanga guide kuapanga control kuafulumiza kuti achitedi chimene Mulungu ayembekeza. Andorero ndambiri kwambiri zedi Mulungu ayembekeza kuti inuyo mudzipemphera muli ndi dongosolo lotani lopemphera daily. Andi anthu ambiri okondedwa amangofuna adzimvera ngakhale uthenga kumene koma iwowo ndi baibulo sabwezi olopangula olo zimene ndimawerenga pano pomakulalikiranizi mavesi amene ndimawerengawo simapanga ncheki nkobwe mmangokumva zili ngati kuti munthu adafuna kuti akunamizeni akhoza kunamizani inu kugwira bodzalo inu ndi baibulo sindidwabwezi makulu mulibe dongosolo lina lililonse. Ine ndimati ndikupempheni bwanji kuyamba kwa lero mukamati mukumvera uthenga ngati baibulo lanu lidzikhala pafupi ndikumaona kuti zimene akuwerengazi ndi zochokadi m'mawu a Mulungu. Kumeneko ndiye kuphunzira kwa Mulungu umafunika ukhale dongosolo nthawi yako igawe. Ineyo poti ndikufuna ndimvere mawu a Yesu akuti pempherani kosalekeza ndiye kuti ine mu 24 hours nthawi iyi ndidzigwada pansi ndikupemphera no disturbance. Ine ndakufuna kumvera mawu a Yesu akuti musaleke kusonkhana mmodzi monga ndazolowera ndidzipita kutchalichi mwa ichi tsiku ili ndidzipita kukapemphera. Dongosolo lakachidwe ka zinthu. Ine sindikufuna ndikhala wopemphapempha ndikufuna ndidzigwira ntchito ndi manja anga mwa ichi ndidzipanga ichi ndichi kuti ndipeze ndalama zodyetsa ine zoti ndidzivala bwino ndidzipereka koso kwa Ambuye ndidzipanga ichi. Dongosolo lokukufulumiza kuchitadi. Alipo anthu ambiri okondedwa akulakalaka atamvera Ambuye koma alibe dongosolo limodzi lomwe nchipeke kumvera Mulungu kokukukanika ndipo sikungatheke. Okondedwa munthu amene watsimikiza mtima kuti amvera kumwamba amvera mawu a Mulungu iye satsogoza zofuna zake kapena zofuna za anthu koma za Mulungu. Ichi ndi chiganizo, ichi ndi chitsimikizo cha mtima kuti ineyo popeza ndikufuna kuti ine ndimvera Ambuye mwa ichi ndikonza moyo wanga ndiukakamiza moyo wanga kuti udzigonjera zimene Mulungu anena osati zofuna zanga kapena zofuna za anthu ena. Ayi, munthu wokonzeka kumvera Mulungu okondedwa sakhala munthu wongokhala ndi mabwezi vyabakata komene kumangofuna kusangalatsa aliyense. Ayi, ngati ukufuna kumvera Ambuye ena akukwiyirako ndithu ndiponso iwe mwini wake zina udzimana kuti ukafikire pa chimene Mulungu anena. Ameni. Inunso mmatero musaitenge nkhani yomvera kumwamba ngati nkhani yopepuka nkantchito chifukwa zikulira chiganizo cholimba zikulira kudzikonzera dongosolo zikulira kuganiza kozama zikulira kudzipereka kuti zichitikedi. Kupanda izi sikungatheke. Musimudabwa kuti anthu ambiri amakamba zapemphera koma iwo sapemphera. Inu mapemphera bwa mundimva mapemphera bwanji mungagwade 3 hours mungagwade 2 hours 20 minutes imene kukukanikani koma ndinu munthu wankulu ndithu muchikristu mdamba kale mmauza kosowena zindikualangiza ina zapemphero koma inuyo pemphero ayi zimafunika discipline zimenezi. Mandikuzana bale wanga olo kupereka uthenga koma ndikuperekako kumafunika so discipline kukhala ndi nthawi yakuwerenga mawu yakumvetsera kwa Ambuye yakupemphera ndikunena kuti ndipatula nthawi iyi ndagawire anthu chapa mtima cha Ambuye si zinthu zongoti munthu wayaviyavako. Ayi ndithu zikulire kuti ndimvera ndi chimene Ambuye wanena ndipo ichi ndichichita zonse ziyime koma za Mulungu zokha ziyende. Ndi chisankho cha mtima, ndi chisankho cha mtima. Koma ninunso mukhoza zichita mutafuna kuti ndimakonda kunena maonena kuti munthu amene amafuna zinthu koma zinthu zimene amafunazo sazichita ndiye kuti sazifuna chifukwa akadazifuna akadazichita. Ndimafuna terere upanga chiyani
kuti uonetsere kuti ufuna ichi ndipo ufuna chipeza. Hayi palibe chimene machita ndiye kuti suchifuna. Chifukwa udakati ukuchifunadi bwezi ukuchita zoti chimene ukuchifunacho ukhale nacho. Dongosolo, discipline, kudzipereka, kusachita kena kalikonse koti kasokoneze chimene ukufuna. Zimenezi ndizofunikira. Mawu a Mulungu amene tawerenga, Yesu Khristu pa utumiki wake, mukumbukire akucheza ku nyumba kwa Zakeyu adayankhula mawu Yesu akuti Mwana wa Munthu anadza kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Cholinga cha utumiki wake adachiwululanso, ndidabwera ku dziko lino kumvera Mulungu Tate kuti ndidzafunefune ndi kupulumutsa chotayikacho. Mwa ichi adayika dongosolo, ineyo ndidzifalitsa uthenga, ndidzamasula anthuwa ndi mawu a Mulungu kuti iwowa akhale pa ufulu. Chimenechi nchimene ndabwerera kuti ndichikwanitse, ndekuti ndigonjere zofuna za cholinga. Ameni. Ndigonjere kuzofuna zacho, ndisagonjere kuzofuna zanga kapena kuzofuna za banthu. Ayi, ndigonjere kuzofuna za chimene ndikubwerera kuti ndichikwaniritse. Ndichifeke pena pa Yohana chapter 4 atakamba naye mzimayi uja pa chitsime, atabwera ophunzira wake ndi chakudya kuti ayi bwanji mphunzitsi mudya kuti ndadya kale, poti kudya kwanga kwa ine ndiye kuchita chifuniro cha Atate wanga. Mwaona ngani? Akuyimabe pa chimenecho, akupesa mtendere atamvera ndi kukwaniritsa chimene adabwerera ku dziko lapansi. Na mu nthawi yokotedwa kuti akafike pokwaniritsa chimene adabwerera, amapemphera Yesu. Baibulo kuti adadzuka mmamawa kukadalika mdima, ukapemphera kwa yekha, kukapemphera chifukwa akufuna akwaniritse chimene adabwerera, chifukwa akumvera chimene Mulungu adanena. Kudzuka mama wako ndi kudzipatulako ndi mbali imodzi yoonetsa kumvera kuti ndipitadi ku dziko lapansi ndikamfera munthu, ndikakwanitsadi kumpulumutsa munthu, chotayikacho nkachifunadi. Andi ndipo popeza wamvera kuti zoonetsera kumveraku ndiye kumadzuka mamawo nkuvulowa mdima ndi kukagwera pansi, Atate ndili pano, ntchito ya lero ndiyende motani. Ndi ngani limene inu mumatani okondedwa kuti muonetsere kumvera? Mbali imodzi yakuonetsera kumvera nchiyani mukuchitapo kuti mukwanitse chimene Mulungu akunena? Kumamuchera Yesu ali papemphero. Nchifukwa chani akuoneka ngati akudzivuta chonchi? Nchifukwa chani akuoneka ngati kuti mwina akudzipweteka chonchi? Nkhani yake nkuti akumvera chiganizo chakumwamba chakufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Kuti munthu akafike populumutsidwa, process yake idali imeneyi. Asanafike ku mtanda, ayi, apa akufalitsa uthenga wa chipulumutsowo. Zikufunika discipline, zikufunika kudzipereka, zikufunika kuchita kanthu koonetsera kuti azedidi munthu udali ncholinga kudziko kuno, ndipo akuchita monga mwa cholinga chimene afuna atakwaniritsa. Kumvera sungure azona de aziko urani apalibe, sizotero. Sizotero. Ati Bible kuti ali kwa yekha ophunzira wake adamba kumfunafuna, ndipo adapita kumalo kumene adakampeza Yesu akupemphera. Ndiye kuti Yesu amachita izi kawiri. Chichewa chakale chimati adadzuka mamawa kukapemphera monga adafuchitira, kuti monga amachitira nthawi zonse. Adadziwa ophunzira kuti Yesu ngati akusowa pano ndiye kuti ali kwakuti, chifukwa kuti amachita chita zimene zikawiri. Mbali imodzi yakuonetsa kumvera. Mulungu akamayankhula mawu pa Yohana chapter 3:16, pakuti Mulungu adakonda dziko lapansi kotero adapatsa mwana wake yekha kuti yense okhulupirira iye asatayike koma akhale moyo wosatha. Ndiye kuti kubwera kwa Yesuko kudzapulumutsa dzikoli. Mbali ina kudafuna Yesuyo adzichita zimene mwa discipline. Adali ndi cholinga. Ophunzira wake adakampeza akukampatsa mawu akuti Ambuye, anthu kuku aliyense akukufunani. Aliyense, chiyembekezo wina aliyense m'mudzi munomu nchekuti akuoneni basi.
okonde papene makangari bali maeselo ambiri amene anthu ambiri amakudwa nawo muri anthu afuna abwera kale mmamauna iyi ndafika kale akukuyembekezani moni mudapanda kupita mwakhumudwitsa. Izi ndi zofuna za banthu kodi nkulako kufunidwa ndi anthu ayi zabwino ndithu koma kodi zikugwirizana ndi cholinga. Adadzifunsa Yesu kuti mbali ya utumiki umene ndabwera kuti ndi umene uso akuti tandimvani tisapite kwa anthu amenewo tipite kwina chifukwa ndidabwera panonso kukalalikiranso anthu ena. Amene kunena kwina sakukopeka ndi kupangidwa praise ayi, sakukopeka ndi mawu amkamwa mwa anthu okoma omutama ayi, koma yakuyimabe pa cholinga chimene Mulungu adapatsa dziko lapansi apulumutsa anthu ochuluka. Okondedwa, anthu ambiri amene ndi mautumiki ozama ikafika pointi yone kuti anthu ambiri akamva za iwowa musa uyu mpatali uyu amandigwira mtima anafunika zilatere amayamba kuyendera zofuna za anthu nkulekanso zofuna za Mulungu. Mistake. Munthu amene watsimikizika mtima kumvera Ambuye adzionetsera nkumapanga zigezo zolimba, concrete decision zolimba zokhwima kwambiri zedi zosayembekezekanso m'maso mwa anthu kuti ayi chauti akufuna ndichite izi, kuyendera zimene Mulungu wanena osati zimene anthu akufuna. Yesu akukana kuti ayi akundifuna azikomo koma sindipita akoti kumeneko chifukwa cholinga changa ndikulalikira uthenga ndetiyeni uku likalalikire. Nthawi ino si ya uku ayi, nthawi ino ndi ya uku. Omvera Mulungu sakopeka mtima switi thoko ayi. Achulukire nje atumiki anzanga amene amakomedwa ndi ma praise and worship, amakanili ma praise timu tawo timati mangokamba zabwino za iwo nkumakola mugonga limene andijelekeza amakucha chilo kwambiri zedi kaulemu kapereka maulemu ofunika atapita kwa Ambuye iwo nkumala kwa akazi nkumakhala nazo zimakola. Sunga mamvera Ambuye ngati pa mtima pako pali chiyembekezo chofuna kumalandira maulemu a dziko, chofuna kumangolemekezedwa, chofuna kumakuwaniritsa zokhumba za anthu zimakutothola izi pa chifuniro cha Ambuye. Chifukwa Mulungu afuna zina nkutekanso anthuwo afuna zina. Anthu afuna zina chimenechi chapangitsa anthu ambiri kubwerera m'mbuyo. Mwatsoka li zina azimene anthu akuchita leroli si zofuna za Ambuye ndi zofuna za anthu. Anthu akuti iwe nkumayendera maganizo a anthu nkuleka zimene Mulungu akunena. Okondera pa mtima panu padzidzifunsa funso lakuti kodi Mulungu akuti chiyani? Chifukwa Mulunguyo ndi woposa zimene anthu akhoza kunena. Yesu adakumana nazo zimenezi. Iye adasankha kutsatira cholinga chimene adabwera ku dziko lapansi kumene kudali kumvera zinthu za Mulungu Tate. Amen. Ndikukhulupirira panali ma arguments kuti iya Ambuye gulu lopeza lili apo anthu asonkhana kale kuti anthu apeze gulu limene liyamayiro panga ma invitation ambiri kupanga spend koma gulu lapezeka kale ili kalionekereni. Yesu akuti no, tiyeni uku kufuna kwa Ambuye ndi kumeneko likalalikira. Ndikuwasiya anthu amene ndikumapeza mwene kagulu kochepa mukuona kusiya china mtindi cha anthu ndikumakalalikira anthu ochepa zosamvetsetseka ku dziko lapansi ndipo zosafunidwanso ndi anthu ambiri amene akutumikira masiku popeza ambiri amene akutumikira masiku afuna zigulu zidzatsata. Koma funso nkumati kodi chimene Mulungu akufuna? Mulungu sakuyang'ana nambala ya anthu. Mulungu akufuna mungochita chimene iye akunena. Andi ndi discipline imene yofuna mudayiphunzira atumiki anzanga nonse mukundimva pano yosayang'ana nambala koma kuyang'ana chimene Mulungu akufuna. Kodi chauta akuti chiyani? Kumafika pa point yoti olo Mulungu anena kuti mkulu ingokweza mawu kazingokuwa apapa wauza anthu za uthenga wanga ngakhale anthu apalibe azimvera m'makomo mwawo iwo ubanduka ati achimwene ndi uthenga kukamba ngati ukuona pali chigulu. Chifukwa lero Mulungu akufuna kumvera koteroko, kosakopeka ndi zofuna zako, kosakopeka ndi zofuna za anthu ayi, koma kongogonjera chimene Mulungu akufuna. Chitsanzo chokoma cha Yesu.
chitsanzo cha mtengo wapatali cha Yesu, chosatsogoza zofuna zake, chosatsogoza zofuna za vanthu, koma kutsogoza chofuna cha Mulungu Tate, ndiye kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Inu mukutani pamene mukutumikira Ambuye? Mukutsogoza zofuna za ndani. Machitidwe anu a tsiku ndi tsiku mukutsogoza zofuna za ndani. Sipali bwino ngati mukutsogoza zofuna zanu, sipali bwino ngati mukutsogoza zofuna za wanthu, ndipo zikhala zabwino kopya ngati mungatsogoze zofuna za Mulungu. Kumene kunde kumvera andikudzichitika ndi madongosolo, kudzikira wekha ndondomeko zogwiriza ndi mawu a Mulungu zakuti pakutsata zimenezo ukwaniritsedwe kumvera Ambuye. Okuti simungamvera Ambuye kopanda discipline zosatheka, simungamvera Ambuye mungokhala chete zosatheka. Chionetsero chakuti mukumvera Ambuye ndi kuchita kanthu koonetserani kuti mawu a Mulungu adatere iwo utere. Olothenga umene ndimalalikira ndimadziwa alipo ambiri amangotenga ngati entertainment. Mavideos ambiri amene aona, maclips amene amaona ndikulalikira, ndimadziwa kuti alipo wena wake basi sizimatakasanso ayi, amangotenga ngati ayi zili mu fashion masiku ano ndi zimenezi. Ngakhale uthenga udakhala kupita straight pa mtima pawo, ayi kwa iwo nchoseketsa basi. That's why kumakhala kosavuta kunditchula kuti comedian anthu ambiri, chifukwa samvera chimene chili mkati mwa uthenga, kwa iwo nchoseketsa basi. Chamanyazi, chamanyazi. Mati ndikuwuzeni okondedwa, muthenga wonse ndikupatsani muzikhala mukulingalira kuti Mulungu akuyankhulana chiyani lero lino. Waona chiyani Mulungu kuti ine ndikhoza kufikanso pa kuyankhulira kuyotere? Mulungu aganiza bwanji kuti andiyankhule ine mwa mtundu umenewo? Munafuna mudzifunse musiku wa lero lino, Mulungu wapanga bwanji kuti inuyo mukhale ndi moyo ndipo mumve kuyankhula kuyotere? Kuti ngati ndi nkhani yomvera Mulungu inafunika dongosolo, inafunika discipline, inafunika mudzichepetse, inafunika mutsate zofuna za Mulungu koposa zofuna za vanthu ngakhale zofuna zanu. Nchifukwa chiyani Mulungu akutero? Akondedwa ndikuwuzeni, ngati simungayende muzimenezi zomvera Ambuyezi ndikovuta. Simungachite ngati mmene adachitira Ezekieli, simungachite ngati mmene adachitira Yesaya, simungachite ngati mmene adachitira Hosea. Sizingateke. Koma kuthekera kulipo ngati mutatsimikiza mtima, ine ndimvera Ambuye, ndipo pomvera Ambuyepa ndidzichita izi, ndipo sindichita izi kuti ndikwanitse ichi chimene Mulungu anena kuti ndichite ngati mwana wake. Zikatero kumvera Ambuye kodi kutheka. Ambuye akuthandizeni kuti mutamva uthenga umenewu upange chisankho nokha, mudzike madongosolo nokha akuti kufuna kwa Ambuye kuyambe kuonekera mu ntchito zanu ndi machitidwe a tsiku ndi tsiku, kuti inu mumamvera Ambuye. Chisomo kwa inu, madalitso a Mulungu pa inu. Amen.